Dema we xweş be temaşevanên hêja ji bernameya Pirsa Me Xelata We ji bajarê Qamişlo û bi xelekek nû em îro pêşberî we ne. Me pirtûk û mijareke hêja amade kiriye. Em ê pêşî pirtûka xwe binasin, paşê jî mijara xwe û pirsa pê ve girêdayî em ê binasin. Niha jî hûn û danasîne pirtûkê. Di welatan de û ji bo hemû gel û civakan ragihandin mijareke herî girîng e ku rastiya heyî li ser erdê ji tevahiya cîhanê re dide nasîn. Êdî bûye zanistek û her ku diçê bi pêş dikeve. Gelê Kurd her çiqasî kêm be jî lê belê di warê ragihandinê de xwedî mîrateyek e. Pirtûka Rehbera Radyoyê ku ji aliyê Diyar Botî ve hatiye nivîsandin, ji bo danasîn û diyarkirina rewşa ragihandina Kurdî, her wiha ji bo pêşxistina wê lêvegereke nirxdar e. Di nava vê pirtûkê de hemû mijarên girêdayî ragihandinê hene ku bi awayekî zanistî hatine şîrovekirin. Ji giringiya radyoyê di warê perwerdekirina civakê de û taybetmendî û dîroka wê di nava Kurdan de dest pê dike û divê ku ragihandin çawa bê û bi çi erkê re bê berdewam dike. Her wiha kesayeta rojnamevan divê çawa bê û çawa di xebatên xwe de pispor bê, bi berfirehî û bi zimanekî xweş diyar dike. Di dawiya pirtûkê de jî gurzek ji rastnivîsên peyvan ên ku di rojnamegeriya kurdî ya îrowîn de tên bikaranîn heye. Çapa yekem a vê pirtûkê di sala 2021 ê de ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve hatiye weşandin. 22 Nîsanê roja rojnamegeriya Kurdî ye. Bi boneya vê rojê re wê îro mijara xeleka me li ser rojnamegeriya Kurdî bê. Pirsa me jî Girêdayî vê mijarê ye. Wê pirsa me vî rengî bê. Yekemîn şehîdê rojnamevan di şoreşa Rojava de şehîd bûye. Kî ye? Pê bihizirin bê kî ye? An binerin bê xelkê Qamişlo jî wê çi bersivê bidin me? Wekî her car yên ku bersivê rast bidin, em ê xelatekê pêşkêşî wa bikin. Em niha jî gera xwe di nava bajarê Qamişlo de dest pê bikin. يعطيك العافية. الله يعافيك. إيه بدنا أول شيء نعرف اسمك. خليل عبد الرزاق. خليل؟ خليل عبد الرزاق. اسمك خليل واسمي دليل. الله يعني حرفي تسلم يا رب. آه بدي اسالك سؤال، طبعا نحن من قناه ستيرك تي في. اهلا وسهلا. إيه وانت من سكان قامشتو. سكان قامشتو. تمام، بدي اسالك سؤال اذا تجاوب صح اعطيك هديه، بدي اعطيك اربع خيارات كمان. توكلنا على الله. تمام. توكلنا على الله. ماشي، اول شهيد اعلامي في ثوره روجافا. اول شهيد اعلامي شو اسمه؟ مين هو؟ بدي اعطيك اسامي، تمام؟ تمام. مظلوم باغوك، إيه. كدر خلف، إيه. دليشان ايبش، محمد رشو. دليشان آه، دليشان ايه دليشان السمعان بالاسامي هدول؟ ايه سمعان بيهم ايه سمعان بيهم. سمعان بيهم الاربع سمعان بيهم. اربعه كمان. ايه. وانت تختار دليشان. خليو احذف اثنين وخلي اثنين. هلا انت جاوب واحد بلكي يكون صح ما بعرف. دليشان. ايه؟ دل- دليشان. ايه واو. ايه اذا جواب غلط غلط غلط. ايه لا حول ولا قوة. يعني نشيل لك خيارين؟ شيل لي خيار يا اخي. اكيد. ايه ايوه بدي اخلي لك الجواب اللي انت اخترته دليشان إيه. واخلي لك مظلوم باقوك وتانيين بدي اشيلهم. خيو مظلوم جواب نهائي. تغير ايه غيرته غيرت. ايه غيرته مظلوم. ليش؟ خلاص مظلوم خلص خلاص. برسبا برسبا خوش دليشان هات مظلوم باقوك خلص والله خلاص. تمام ضل على هاي وجوابك الصحيح جوابك صح. جواب صحيح هو مظلوم باقوك منيح غيرته اعطيك مظلوم. اعطيك هديه كمان على راسي هي والله هديه يوفقكم. الله يسلموا ايديك الله يسلمك. تسلم على يا راسي. رب خاطرك كل عام وانتم بخير. تحياتي لك على راسي. يا هلا طبعا مرحبا جوارة. تشاو معنا. Halê we çi hûn baş in? Hûn baş in? Ez pirsêkê ji we bikim kawir. Tê çi pirsê bike? Ez ê pirsekê ji te bikim zanî bê zê xelat kê bidim te. Na xelat ne lazim e bêje. Na na zê bidim te. Xwedê tu zanî bê zê bidim çima ez nadim. Kerem ke. Belê navê te bi xêr? Navê Memo ye. Memo navê te xweş e wela. Ser çavê min ser serê. Ser çava. Saxê. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ser çava. Bernameyê pirsa me xelata we. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê ez ê xelatekê bidim te. Çêbû? Kerem ke ser çava. Tu zanî bê ez ê rastî bijim te. Ser serê. Yekemîn şehîdê rojnamevan, ewel şehîd e'lamî, di Rojava de kî ye? Rojnamevan? Wela nasnakim. Ez çar nava Di Rojava de yekemîn şehîd yanî yekemîn rojnamevan şehîd bû. Xwedê nasnakim. Ez ê çar nava ji te re bêjim tu bineqî. De bêje. Tamam. Bêje. Ê destpêkê Mezlûm Mezlûm Bagok, Keder Xelef, Dilîşan Êbiş, Mihemed Reşo. Yek ji vana her çar jê rojnamevan şehîd bûne bes yek ji wana ê destpêkê ye. Xwedê hevalê Mezlûm em nas dikin rehma Xwedê lê be. Bes ê din e ê din nas nakim e. Belkî Mezlûm be. Wa. Wirde wirde. Xwedê nas. Yanî gorî naskirina te pê te dê ew. Yanî te şexsî ew nas dikir? Tişkî wisa e. Yanî hilo hinek. Rehma Xwedê lê be. Wey saxbê. Yani tu tu dibêjî ew. Ez dibêjim ew e. Wa. Naguherî. Na, na. Ê, we rast bê zê xelatê bidim te ha. Xwedê jî pê ve em nas nakin. Ne? Na Xwedê. Ê tamam, tê ser wê bimînê. Ser serê me. Xelas. Erê, erê. Tamam, ez jî ser wê bimînim û ez ê bêjime te bersiva te, bersiva te rast e. Ser serê me, ser çawa. Gorî naskirina te jê re bersiva te rast e. Ser serê me. Yekemîn şehîdê rojnamevan ew şehîd bûye. Ez ê xelatekê bidim te. Tamam. Wey spas xweş. Hewce nake xwe. Na ez ê bidim te. Heqê te ye. Pîroz be ser serê me. Ji te re pîroz bê. Xatirê te. Mînit xweşiyê de. Xatirê te. Sax bî. Te re bî. Hûn çawa ne? Ez ez pirsekê ji we bikim. Ê kî ji we jî hatiye ke ez pirsê ku zanî ez ê xelatê bidim we. Em xelata didin. A kî ez jê bipirsim. Tamam merheba ji te re. Navê te bi xêr. Aya. Aya hûn ji Qamişlo ne? Tu bi rojî tu ne bi rojî? Rojî. Tu bi rojî? Tamam tu bi rojî ji bo alîkariya te bikim. Tamam. Tamam. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ji xwe ji televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê pirsa me xelata we. Tamam. Yanî em ê pirsekê bidin te, tu zanî bê xelatekê jî bidin te. Tamam. Çêbû? Çêbû. Tamam. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Yekemîn şehîdê rojnamevan yanî ewwel şehîd e'lamî di Rojava de kî ye? Axir yekçî na. Na na axir ê destpêkê. Ez ê çar nava ji te re bêjim. Yek ji wan e. Tamam? Yê destpêkê Mezlûm Bagok, yê di duwa Keder Xelef, yê siya Dilîşan Êbiş, yê çara jî Mihemed Reşo. Yek ji vana şehîdê destpêkê ye. Mezlûm? Nizanim. Ez te dipirsim. Ê wan min cewaba xwe da. Tu dibê Mezlûm. Beriya niha te bihîstê yan na? Na. Te karê ragihandinê kiriye tiştek? Na. Te nekiriye. Tu çawa dizanî bê ew e? Wilo mir derketiye. Wilo. Tu ji xwe dibêjî. Tu dibê çi? Karê alîkariya wê bikî ha. Tu jî dibê Mezlûm. Tê biyayê bikî. Û got şaş bê. Şaş. Rast bê zê xelatê bidim te şaş bê ji xwe zêya rastî ji te re bêjim. Çê dibê? Ehzif îcabtê. Na na. Ew jî var. Tamam ew. Ew. Xelas. Tamam bersiva te rast e. Mezlûm Bagok kî yekemîn şehîd e ez ê xelatekê bidim te beriya ku serim. Tamam. Xelata me jî ev e. Bidim te. Destê we sax be, pîroz be. Xatirê we. Ew merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Ka bira kamîra te bibînê. Erê. Hevalê te dibêje dibê jê hatiye. Dibê pirsa de jê hatiye. Aa Melîkê pirsa ye. Ê? Melîkê Ê? pirsa Ez ê ye. pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê ez ê xelat bidim te. Tu nizanî bê ji xwe tu nizanî. Xelefa min li Xwedê. Xelefa te li Xwedê. Ez ê bersiva rast te re bêjim ji te re. Tamam. Pêşî em navê te nas bikin. Navê min Bavê Aya ye. Bavê Aya. Em jî televîzyona stêrk in. Tamam. Pirsa me. Yekemîn şehîdê rojnamevan di Şoreşa Rojava de. Ewil şehîd E'lamî. Tamam. Kî ye? E. Ez ê çar nava ji te re bêjim. Mala Nasir bû bes ka nava bêj birê xwe. Ez ê çar nava ji te re bêjim. Yê destpêkê Mezlûm Bagok, yê di duwa Keder Xelef, yê siya Dilîşan Êbiş. Ê ku hevalê me ê li Qereçoxê tê. Qereçoxê. Şaş nebim ê li Qereçoxê tê. Ê çara navî bêjî. Ê çara Mihemed Reşo. Ez giham siya te Mezlûm hilbijart û. Ê? Te got çi? Hevalê Mazlûm. Elamî hevalê Her çarjî elamî ne. Her çar jî şehîd bûne. Mazlûm ew ê Ew ê destpêkê. Xwedê şaşê ketî ew. 100%. Ê İnşallah. Te dibê çi? Pêre yan na? Ê Xwedê alî. Ew xelas. 100%. Hevalê Mazlûm Ne destpêkê hîn ez gam nîvî wî ez sekinandim got Mazlûm Bagok. Hevalê Mazlûm Bagok bû lalê Qereçox xwedê şaşê. Ê? Bes ya بالضبط Qereçox bû ya Li Qereçoxê li wê derê maye. Erê. Ama şehadeta wî li Rabîa ye. Erê. Yekemî şehîdê rojnamevan ew e. Ji bo wê bersivata rast e. Ez ê jî xelatekê bidim te. Tamam? Wey tu sax ez xelatekê bidim te. Tamam. Em din te. Pîroz bêl te. Disê te sax bin. Em kê xweş bim dîtina te. Xatirê te. Wey tu sax bî. Hene bin. Cemaet merheba ji we re. Ez ê pirsekê ji we bikim. Çawa ne? Baş e. Kî ji we jê hatiye? Ê. Kewer ya jê hatî kewer. Kewer navê te bi xêr. Sîdre. Erê. Erê me xwe vê de Ka navê te bi xêr. Ê? Sîdre. Ez Sîdre ez ê pirsekê ji te bikim. Tamam. Tu zanî bez ê xelat kê bidim. Tu xwe televizyona Stêrk TV ne? Tamam. Erê tu jê hatî yan na? Hevalê te gotin got jê hatî. Tamam ez ê pirsekê ji te bêjim çar bersiva jî bêjim û tu bineqî. Çê bû? Tamam. Yekemîn şehîdê rojnamevan yanî ewil şehîd elamî di rojava de kî ye? Ez nava ji te bêjim. Beriya got pê fikrî. Tamam. Mazlûm Bagok, Keder Xelef, Dilîşan Eybiş, Mihemed Reşo. Min çar şer gotin. Mazlûm Bagok, Keder Xelef, Mazlûm deqê. Wa. Êdî? Kêfa tê. Te deqê. Li gorî got ber guhê te ketiye, gorî got te bîstê, gorî got te serê lêkolîn kiriye, te nas kiriye. Te divê kîjan? Hey. Ez nizanim. Bîşter got. Te bineqî. Ji xwe re yekê bineqî. Çar in. A got Mazlûm Bagok, Keder Xelef, Dilîşan û Mihemed Reşo. Her çar jî rojnamevan şehîd bûne ha. Erê. Ama ê destpêkê kî ji waye? Ev bû sê tane. Ê? Ê, yekê bineqî. Yekê bineqî. Ez te bijim. Te her sê gotin. Kêfa te ye tu dixwazî li bersivê xwe vegerî, tu dixwazî yeke dî bineqînî, kêfa te ye. Ha, yanî niha ev in, niha biner. Ev her çar in. Mişter negotiye kîjan rast e, kîjan şaş e. Tamam? Tu bineqî. Çar pêşiya te ne û yekê bineqî. Mazlûm, Keder, Dilîşan, Mihemed Reşo. Tu dibê Mazlûm. Nefsa bersiva got destpêkê te dabû. Dîsa tê lê vegerê. Xelas. Naguherê. 100%. Rast be ez ê xelatê bidim te ha. Şaş be ji xwe ez ya rastî ji te bibêjim. Tamam? Tamam xelas. Tamam baş bersiva te rast e. Hevalê xwe biqeherê. Ez ê xelatekê bidim te. Tamam baş e ev jî xelata te. Pîroz bêr te. Dîsa te sax bi xatirê te. Ez bêm pirsekê ji te bikim. Merheba ji te re. Tu çawa yî? Baş î. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tamam? Tamam. Navê te bi xêr pêşî? Rewda. Rewda. Tu li vê derê tu benda hineka yî yan? Li benda hinka me. Ha tamam. Em ê hinkî ji wextê te bibin. Çêbû? Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê zê xelatekê bidim te. Tamam? Swa em ji televîzyona Stêrk TV ne ji bo tu me nas bikî. Tamam? De baş e. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Yekemîn şehîdê rojnamevan yanî ewil şehîd elamî di Rojava de kî ye? Xwedê nizan. Ez ê çar nava ji te re bêjim, yek ji wa ya rast e. Çêbû? Tamam. Tamam. Mazlûm Bagok, Keder Xelef, Dilîşan Êbiş, Mihemed Reşo. Keder. Divê keder. Wirde wirde. Naguherê. Min çar ji te re gotin, yek ji wan a rast e. Îcar tu bi kêfa xwe yî. Mazlûm. Mazlûm Bagok, Keder Xelef, Mazlûm a. A Mazlûm. Ez ê wextarî xelas. Ê tê biguherê. Me got Mazlûm, Keder, Dilîşan û Mihemed. Ê? Mazlûm. Hatî Mazlûm. Wa. Te çima guher? Ê? Niza wala. Te cem xwe wilo guher. Nav li ber guhê min ketê ji loma. Wa yanî li berê hana te bihîstiye. Erê. Yanî tê ser wê bimînê. A ser wê bimînê. 100%. Rast be zê xelat ke bidim te. Şaş be ji xwe şaş e ez ya rastî ser bêjim. Tamam. Bersiva te dawî ye ev ne? Xelas. Ha bersiva te ya rast e. Bijî ji te re. Ez ê xelatekê bidim te niha. Tamam kerem ke bijî xelata te. Pîroz bê li te. Mezlûm Bagok yekemîn şehîd e. Em kêfxweş ma hûn dîtin bi xatirê we. Merhaba ji te re. Serçava. Çawa yî tu baş î? Çawa were. Navê te bi xêr? Hena. Hena. Hena çi qamiş tu yî? A. A tatê sukê çi? Wala saat min xor biger. Tatê biger. A. Ya tu nehatiye sukê bikirî? Em dikirin jî em digerin jî. Wa te xirat jî kirî ne? Tu bi rojî? A elhamdulillah. De baş Xwedê qebûl ke. Sağ ol. Ey saxbê. Hena ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem. Tu zanî ez ê xelat kê bidim te. Tamam. Çêbû? A. Ji xwe em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ser çava. Bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Tamam. Em tênê ku dizanîm xelata din wa. Tamam. Tamam. Ez pirsa xwe ji te re bêjim. Yekemîn şehîdê rojnamevan yanî bi erebî dibêjin ewel şehîd î'lamî kî ye? Ez navê çara ji te re bêjim? A. Tamam. Tamam. Ji bo ser te sivik bê. Tu nebêje ser min giran kirine. Tamam. Yê destpêkê Mezlûm Bagok, yê diduwa Keder Xelef, yê siya Dilîşan Êbiş, yê çara jî Mihemed Reşo. Ez ji te re vegerînim wan. A. Mezlûm Bagok, Keder Xelef, Dilîşan Êbiş û Mihemed Reşo. Mihemed Reşo. Mihemed Reşo. Burada burada. Min çar nav dan te. Tamam. Me got ê destpêkê Mezlûm. Piştre Keder. Piştre Dilîşan, piştre Mihemed Reşo. Mezlûm. Nizanim. Tê bineqînî. Tê bêjin tê bê ev li gorî got li ber guhê te ketiye, li gorî got te bihîstiye tê bêjin. Mezlûm. Mezlûm Bagok. A. Ji Mihemed Reşo hatî Mezlûm Bagok. Mezlûm. Ê? 100%. 100%. Tu naguharî. Na. Ji xwe rast be ez ê xelatê bidim te wek min ji te re gotî. A. Û şaş be ji xwe ez ya rastî ji te re bêjim. Tamam. Çêbû? Çêbû. Tamam. Bes got şaş be tu ji me nexeydî. Na na. Xwe aciz nekî. Na. Tamam. Tamam. Firseta dawî tê bîne ser Mezlûm Bagok yan na? A. 100%. 100%. Tamam baş e bijî ji te re. Bersiva te ya rast e Mezlûm Bagok ya rast e. Ta ez ê xelatekê bidim te beriya ku tu herî. Tamam xelata me jî ev. Pîroz bê te, distê te sax be, mînê di xweşiyê de, oxir bê. Edê merheba ji we re. Çawa ne? Merheba. Hûn çawa ne? Ka ziwan pirsekê ji we bikim ka werin vê derê. Ka edê ka werin. Ka kî ji we ez pirsê ji kî ji we bikim? Ê pirsa me xweş e. Ez ê pirsê ji te bikim ka werin. Navê te bi xêr. Navê min Hîba ye. Ê? Hîba. Hîba. Hîba ez pirsekê ji te bikim. Zanî ez ê xelat kirdim te. Tamam. Televîzyona Stêrk TV ne. Tu jî dikarî alîkariya wê bikî. Tamam? Tamam baş. Yekemîn şehîdê rojnamevan di şoreşa Rojava de kî ye? Navî ser zimanê min Ez nava ji te bêjim. Çar nava ji te bêjim tê bineqînî. Sê heb. Ê? Ez ê çara bêjim. Ê de bêj. Tamam. Mezlûm Bagok, Keder Xelef, Dilîşan Êbiş, Mihemed Reşo. Ne Mihemed Reşo. Ez te pirs dikim. Tu dikarî dikarî alîkariya wê bikî. Nizanim. Ê? Mezlûm Bagok, Keder Xelef, Dilîşan Êbiş, Mihemed Reşo. Ê? Ka yadê çû ku dê yadê çû. Me jê pirsî ba. Ê? Tu dê Mezlûm Bagok. Tu dê Mezlûm Bagok. Kê? Xelas taw. Tê biyayê wê bikî? Xelas bravo. Ya Yani ev nav ser te derbas bûye. Niza niza. Tu dê çi? Tu bersivê didê wê. Pirsa me jê re ye. Tamam. Kêfa wê tê biyayê bike yan na? Berew. Ew te dê Mezlûm Bagok. Berew. Ê? Tamam. Rast be ez ê xelatê bidim te. Ja piştî wê tu xelatê didiyê tu nadiyê îşê min te tune. Tamam. Ji xwe şaş bê şaştiya wan. Ê? Di serê bimîne. De berew. Tamam bersiva te rast e Mezlûm Bagok. Bersiva rast te re gotiye. Ez ê xelatê bidim te. Tamam ez xelatekê bidim te. Îca tu xelata xwe tu diyê nadiyê tu bi kêfa xwe yî. Tamam? Ê? Pirsa me her ew pirsa. Ew pirsa. Tamam baş e. Mînî xweşiyê de saeta we xweş. Xatirê we. Belê temaşevanên hêja, li vê derê em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Wekû me dîtî, mijara xeleka me li ser roja rojnamegeriya kurdî bû û pirsa me jî derbarê yekemîn şehîdê rojnamevan ku di şoreşa Rojava de şehîd bûye Mezlûm Bagok bû. Mezlûm Bagok ango bi navê xwe yê rastî Ehmed Se'do yekemîn şehîdê rojnamevan di şoreşa Rojava de şehîd bûye. Ji bo tevahiya rojnamevanan bû xeteke dirust. Dikarîbû bi kamîreya xwe, bi zanebûna xwe li hemî qadên şer, ji Şengalê heyanî hemî qadên Rojava belge bike, hemî rastiyan ji tevahiya cîhanê re eşkere bike. Weke me gotî, Mazlûm Bagok bû xeteke rast a rojnamevaniya kurdî di şoreşa Rojava de. Di dawiya bernameya xwe de ango di dawiya xeleka xwe de îro me hatin mezargeha ango pakrewangeha Şehîd Delîl Saroxan û malbata Mezlûm Bagok ango Ehmed Se'do ew jî li gel me ye em hatine wan bibînin. Dayik û bavê wan bi me re hazir in em ê nêrînê wan jî derbarê vê rojê de bigirin. Hûn bi xêr hatin ser sera û ser çava hatin. Em kêfxweş bûn bi we re. Ser sera û ser çava hûn hatin ya. Weka ereb dibêjin ala si'a we rehb bi ser çava hûn hatin. Wey sabe tere. Ya bo weku we dîtî mijara vê xeleka me li ser Mezlûm Bagok bû. Ji bo wek roja rojnamegeriya Kurdî yekemîn şehîdê rojnamegeriyê di Rojava de Mezlûm Bagok e. Ji bo hestê te çi ne? Tu dixwazî çi me re parve bikî? Ez Muhendis Zekî Se'do me, ez bavê yî me, bavê Mezlûm Şehîd Mezlûm Bagok im. Navê wî Muhendis Ehmed Se'd bû, sala çara hendesa zîraî bû. Xwedê yanî wedê kurê min ho şehîdî dikevê. Illeh illeh bav û dê û bav dilê wan bişewtê. Bes bi nefsa wext jî kê Bi nefsa wext jî kê şehadeta şehadet jî kê gelekî bilind a, gelekî hêja ya. Em di hinavê xwe de em serbilind in. Em îtîbar dikin roka mubarek ji me re. Roka yanî asta wê gelekî bilind a ji me vê aîdê re, ji aîda Mala Se'do re xaseten dê û bav. Belê em bên cem yadê jî ka yadê tu ji bo vê rojê çi ji me re dibêjî yanî wek hestê te şiûrê te di vê rojê de û wek yanî lawê te yekemîn şehîdê rojnamevan di Rojava de ye ji bo tu dikarî çi ji me re bêjî? Ehla û sehla bi we re. Weke vê rojê rasta şehîd gelekî navekî xweş bû ez bûme dayika şehîd bes çiqasî dîsa dilê min de min dixwest ku heta vê çaxê bimênê şehîd mezlûm de tiştê gonha çêbû ev avayê êl rojavayê Kurdistanê çêbû da bibînê weke dilê xwe dilê wî xwest wilo çêbû. Ev tişt di dilê min de maye bes dîsa ez weke dayika şehîd im ez gelekî ser bilind im û ez gelekî dîsa min dixwest ku ez Temam ya dê em jî kêfxweş in ku îro em li gel we ne. Ji bo wê ji bo bi boneya vê roja rojnamegeriya kurdî em wek ekîba Stêrk TV û bernameya Pirsa Me Xelata me ji we re jî xelatek amade kiriye em ê pêşkêşî we bikin em ê bidin we. Ev jî xelata me ye. Em didin we. Ya te xweştir. Em dîsa jî dibêjin em kêfxweş bûn gol min gel we ne û bernameya xwe li vê dereyê jî em dawî dikin. Dawî te çikî dibêjî ya bo? Dawî de em zor spasa vê qenata Stêrk dikin ku ev ku ev îmkaniya dane me û ku em ser şehîdê me bê xuyakirin qîwilo gelekî qîmet û bi mekanet ji nav milet de kêfa me gelekî tê û saeta we xweş û em gelekî ser bilind in şehîdê xwe û zor spas. Gelek spas ya ya dê tişkî dibêjî. Saeta we xweş ku hûn vê xelatê anîn ji me re de em ti cara em ji bîr nakin bes saeta we xweş. Wey sax be ya dê. Belê temaşevanên hêja li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû, bi mijareke nû û li cihekî nû bimînin li benda me. Roja Rojnamegeriya Kurdî. Di dawiyê de em li we hemiyan pîroz dikin. Di şexsê Mezlûm Bagok de em hemî şehîdên rojnamevan ne tenê li Rojava, her çar parçeyên Kurdistanê û li tevahiya cîhanê yên ku bi dilsozî canê xwe dane, em li wan pîroz dikin. Her wiha li we temaşevanan û li hemî gelê xwe jî pîroz dikin. Niha jî bi xatirê we hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.